Waithou Pat ki nakalda mahousana leijaramba Girijing Canal amuk hanna Fattokpiyu. Thoubal District ki Waithou Pat ki akoibada leiriba lawfam kaya amadi ngayok farm kaya khutsemgi oiba ichawna maram oiduna lawmising awaba mayoknare. Atuba matamda ahenba mityeng changbidrabadi khongjang kaya changsinggani haina Waithou Pat ki akoibada leiriba lawmi amadi ngami kayana pendaba phongdorakli. Ngasi Waithou Pat ki akoibada leiriba khunsing Kiam Sifai Haukha Khonghanbi Thoubal Khunau Chiru Waithou amadi Thiamgi lawmi singna hauzik oiriba ichaw asigi fibam yengsiladuna Bogen koba lawmi luchingba amana haikibada ngasi Waithou Pat ki akoibada leiriba lawfam kaya amadi ngayok farm kaya isingna thumjinduna miyambu wahanliba asi khutsemgi oiba ichawna oihanbani hairiba lawfam sing amadi ngayok farm sing asi ising thumjinfam thokte. Mahausadagi Waithou Patta tasingadaba ahenba ising kaya pat asigi nakalda leiriba miyamna Girijing Canal haina khangnaba canal asida chen khraga Ningthikol Canal falduna Imphal turenda tagadabani adubu Waithou Kaithal yaramdai jaga amada National Highway 102 pakthok chawthoklibani haiduna Girijing Canal asi phumjin bikre maram asina ising pumnamak Waithou Patta tasinle amadi maram chadaba ichaw thokhanle. Fibam asigi matangda Thoubal DC yauna mari leinaba kayada tha aniromgi mamangdagi lawmisingna hairiba Girijing Canal asi amuk hanna fatpinaba haijaduna lakli. Ngasi fauba tabidana lakpana lawpari chamri chamngarom amadi ngayok farm kaya ama ising thumjinduna leire. Nong makhatana taraklabadi atai leihoriba lawfam pumnamaksu isingna thumjin khragani haina pendaba wafam kaya fongdokladuna numit nini humnigi manungda funjinduna leiriba Girijing Canal asi amuk hanna fatoknaba thaurang paikhatlaktrabadi Waithou Pat ki akoibada leiriba lawmi miyamna akanba khongjang kaya changsinlagani haina fongdorakhi. Akoi how Kiam Waithou Khong Ahanbi Thawan Khunau degi Thawalgi mathak Thawalgi Turen Wangu degi lakpa akoigi handak tha ani chupna churakpa nong asi akoigi hairiba sigi kenen phunjan khiba chorok semba pakthorakpagi da phunjan khiba akoi jaremna chorok semakpa sida phunjan khiba matang ase masrei da akoi kenen ase phumbadagi lawpari chamri dagi henna changwa phawa pham yauraga masi akoi punamakse sidana leirabani Thani ki mamang nagi akoi na jarep ta mari leina bo authority DC amadi kaya da koi chatuna hajarure sigi matang de ising je handaki law mayam siri se masi tawdrabadi sungchoi soina sigani haidana akoi na information je mari leina ba kaya da koi na phungduk jarure sigi matang sida yarak ta bi matang sida da hojik phawda law asuga am siri se kanana dai ta oigadagi habise akoi praja singni saungna khoisaungna rakpadagi akoi ngasi di how Kiam Tiam the lady, Chiru the lady, Waithou the lady, Prajachiki, Waithou Pati, Akoi the Tariba, Masiki, Sing Chitopum, Si, Kenen Che, Masi Punjan give a che, Masina Maram Weraga, Koshan or Paja, Kui, Palmer Sing, Amati Lomi, Low Shiva, Lomi Sing, Lady Prajaji, Koshan, everything is now, Akoi Akamba, Kongjang Amaga Luina, Akui Tangalagani, Nasi, Nini Humisida, Tapache, Chuba Hodragadi, Haiba Kenel, she Papa Hodragadi, Akoi Shungjo Shoidana. Mari laina dabagi wazunatada Koshan or Pajana, Akan by action Loragani Haje, Akoi Kongjang Mayam Chanchel.